Na mwei wa 6 mwakanĩ wa 2026. Ũyũ nĩ Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthwa nditetheanĩsya nake Lois Mwĩkali nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbete amba kũnengelelya ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. Atongoi ma ũlei kũtũla mũtĩ President Ruto na Murkomen kwa ũnenga vinya mbũlĩli kũtolonga mũuo wa Kenya. Kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Edwin Sifuna kũtangaasa kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmeũkwatana na ngalĩko ya ũlei. Unasikia mtu anasema, "Oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hawa ni tungati, hawa ni tugunia. Hawa ni cousins, hawa ni maadui." Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. President Ruto kũendeea kũtũla mũtĩ atongoi ma ũlei aimakonany'a na ũkavila na kũaany'a Akenya. Hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion. Na nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla ũteti na mawendekethyo ma budget. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Senator Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition kwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasya matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Nĩngũsyokeleela. Senator Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition. Nũkwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasya matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya vilingi nĩ kana atongoi ungu wa ngwatanĩo ya vamwe ya ũlei ĩla ĩvatisĩtwe ta Alternative Government nĩyatwaĩĩsya ndambũka mũthenya wa katatũ kĩatĩanĩsyo ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua isionĩ sya Bungoma. Matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP, Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper Patriotic Front na Eugene Wamalwa wa DAP-K. Atongoi aya nĩmatũla mũtĩ President William Ruto na Minista Kipchumba Murkomen maiweta ta methĩĩtwe mainenga mbũlĩli vinya kũtolonga mũuo wa ene nthĩ, vala aya me ngalĩkonĩ ya ũlei maumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa atongoi ma kanisa ala manatwaĩĩsye syĩkalo sya ũkunĩkĩla budget kũũya Ilovi kanisanĩ wa All Saints Cathedral. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Atongoi aa evo Rigathi Gachagua nĩmaweta kana nũndũ ena makũlyo kwona mbũlĩli ilikĩla ene nthĩ me vo athaithi na atavany'a kanisanĩ kĩvathũkany'o. O yĩla maovisa ma volisi masyaĩĩsye kana maloele kĩĩ kũendeea mate matambya mekwosa. Tukumbushane pia, hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magoon. Mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magoon, wakatawanya watu ambao wana heshima duniani kote kama vile Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, tisa. Kila kuchao, hawa watu hawajui watafanya nini. Vaa maitũla mũtĩ, minista mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen meweta ta ũvalũkĩte vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na ta wĩthĩĩtwe aivangĩthya maũndũ aya e mwamba na atongoi angĩ silikalĩnĩ. Tell our senior police officers, we know 98% of you are opposed to goonism. 98% are complaining that Kipchumba Murkomen is too much. that you can no longer tell the difference between police and goons. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. Kwa vamwe nĩmaendeea na ũweta ĩla meũselela silikalĩ mwaka ũkĩte maiketĩkĩla ona vanini maũndũ ta aya kũendeea, na kana maovisa ala makonanĩtw'e na maũndũ aya nĩmakosewa matambya ma kĩkĩthya kana nĩmasũngĩa makũlyo kotinĩ. Kwĩthĩwa kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩ ũvathũkanu na mwĩao na mateũsesea mwene nthĩ ũndũ kativa ka Kenya kamanengete watho. I want to put police officers on notice. We are now keeping a record for all acts of excessive police action. Wale commanders wanakubalia goons waumize Wakenya, we are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year, in October, you will face the law. Ĩngĩ nĩmaendeea na ũsukumĩa kũweta kana nĩmeũvetanga silikalĩ ĩla yĩvo ĩtongoew'e nĩ President William Ruto kĩvĩlanĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe. Maikũlya ene nthĩ kũendeea na ũmakwata mbau kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtongoi mweũ vaa Kenya ũtonya ũthĩnĩkĩa kĩo kya mwene nthĩ. Nataka Bwana Ruto ajue, mimi kama practitioner wa mambo ya foreign relations, yeah? Najua wewe Ruto unaenda tu kwa maslahi yako, sio kwa maslahi ya Afrika nzima. And we want the French people to know, to take note. Hakuna mtu ambaye anasema watoto wake, rais wa jamhuri, wapigwe risasi kwa mguu. Hata kukaribisha huko ni aibu, na tunataka wao wazungu wajue hivyo. Mimi naona hii mtu amekuwa mtalii, ametembea, anafikiria hapa ni ng'ambo. Hana idea what is happening in this country. Hana habari nini inaendelea. Nafikiri kwa sababu ya kusafiri kila siku, akiongea akiwa hapa nyumbani, amekuja kuchukua nguo, kesho tena anaenda Ufaransa. Anakuja kuchukua nini? Anatoka ndege hii, anaingia hii. Anatoka hii, anaingia hii. Sasa ameingia juzi kuja kuchukua nguo. Kesho anaenda Ufaransa. Sasa yeye amesahau ati Kenya sio Ulaya. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na ũla ũtongoesye ikundi ya Linda Mwananchi nĩwatangaasa kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmeũthi ũkwatana na ngalĩko ya ũlei ya United Alternative Government. Aineenea Thika ũmbanonĩ wa Awanda, Sifuna nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya Linda Mwananchi na ngalĩko ya ũlei nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Ũmbano ũsu wa Linda Mwananchi nĩwavikwa nĩ atongoi kuma kyamanĩ kya ODM, Wiper Patriotic Front na Jubilee, na vala ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata wakwatĩanĩa namo. Mwaka mweũ mwandĩki witũ wa maũvoo nĩwaendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩtũkũnengeleelya matũvikĩa. Tũisonga na mbee nĩ kana director wa Kenya Railways Philip Mainga nĩwakũlya ene nthĩ kwĩkalany'a na mũuo na silikalĩ ĩvindanĩ yĩĩ mĩlati mĩnene yĩendee kũetwe isionĩ syoo. Aneena kavindanĩ ka ndambũka yake kyathĩnĩ kya ũthaithi wa AIC Iyũnĩ kũũya Mbooni ya umĩlonĩ wa sua, aimenda atongoi ala me silikalĩnĩ kũlilikana ene nthĩ kwa kũmaetea mĩlati isionĩ syoo. Titus Makau na maũvoo. Aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Iyũnĩ Mbooni umĩlonĩ wa sua, Mainga nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nĩ kana ũkavikĩe na kũmũthũkũma mwene nthĩ na wĩananu. Aimenda ĩngĩ methĩwe na ũuu na ndaĩa kwĩ ũtongoi ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kũkwata mĩlati ya maendeeo, vala ĩngĩ wamenda ene nthĩ kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwona mĩradi ya malelũ o ũndũ ũmwe na iao ĩendee na kũthela, ũndũ mendekethetye ĩtwaĩĩw'e. Na niwaulize swali. Last year tulianza kuongea mambo mengi hapa kwa kanisa. By the way, hapa kwa kanisa sisi huongea maneno. Sasa ni heri musikize mambo yetu. Hii kanisa tunaongeanga mambo mengi. Kwa sababu hii ni jamii. Sisi ni jamii. Tukaanza kusema mambo mengi ya serikali na ile mambo serikali inatufanyia na ni nini tunaweza kufanya pia. Na Mungu ametusaidia. Na sitaki kusema, "Oh, sijui ni mimi ama nini." Lakini nimekuja mara ya kwanza na hii njia, hata mimi nimekuja kama nyinyi, na nimeona lami. Sijakuwa hapa kwa muda mrefu. Hakukuwa lami wakati nilikuwa hapa. Si tunaendelea vizuri? Si ile bridge ingine ya hapo nimeona imeendelea, imefika katikati. Kwa hivyo, pia tuangalie, tukuwe na heshima kidogo. Kuna watu wanaongea ongea, lakini kwa kanisa pia Na watu wale wako hapa, tukiomba, tuombee serikali yetu, tuombee rais, tuombee wale watu wana support rais, ili maendeleo kama hii iendelee kuingia hapa kwetu. Angĩ no menda atongoi kuma Mbooni makwatane na ũmwe kũendeea kũsukumĩa mĩradi kĩvathũkany'o kũtwaĩw'a kĩsionĩ kyoo, aimenda ala me silikalĩnĩ kũthũĩa ene nthĩ. Maũndũ maingĩ Ngai nũtwĩkĩte, tiw'o? Na Mbivilia yaasya, vai ũndũ ũngĩ twĩka Ngai nĩ kũmũtũngĩa kyaũ? Hawa pia, unaona hapa wananisaidia sana kwa kusukuma vitu zingine. Our PS, by the way, ni mkubwa wangu kwa transport, so atasema tunafanya na yeye kwa Ministry of Transport na amesimamia idara kubwa. Sasa leo nitamuomba atuwekee airstrip. Nitamuomba tu, na najua atafanya. Ako na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Regina, hakuna maana ya kuja na unatumia masaa mengi, si ndio? Unateremka tu. Si tuko nyumbani? Na huko kwingine pia, pengine atafanya hivyo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Ĩiũnĩ Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kũelekany'a na maũvoo asu nĩ kana President William Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ na ala mekwothotheea mũaanĩko wa kĩũteti. Aineena kanisanĩ wa Seventh Day Kiserian kauntinĩ ya Kajiado, President Ruto asya ta mũsumbĩ nĩwĩyumĩtye kũthũkũma kũtethya Akenya na kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Susan Kavili nũkũtũelesya. Aineenea kanisanĩ wa Seventh Day Kiserian kauntinĩ ya Kajiado, President William Ruto nĩwasya we ta mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nũkwĩkĩĩthya nĩwathũkũma Akenya na kũtwaĩsya Akenya na mbee. Na kazi ya rais mimi nilitafuta. Na nilitafuta hiyo kazi kwa sababu niko na imani Mungu ako na sababu amenifanya niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa wakati huu. Na nia yangu ni kutimiza na kuhakikisha ya kwamba nimefanya bidii mapenzi ya Mungu yatimike katika taifa letu na taifa la Kenya liweze kubadilika. Mimi natambua ya kwamba there must be a reason God has made me president in Kenya at a time as this. And that is why I go the extra mile. I do my very best to make sure that Kenya becomes a country that we can all be proud of. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ala meũtwaĩsya siasa sya kĩmbaĩ, aiweta ta mekwothothea mũaanĩko wa kĩmbaĩ kwa Akenya, aimenda matwaĩsye siasa sya kũete maendeeo kwa ene nthĩ. Najua nasikia watu wengine wanaendesha siasa ambayo iko na fitina mingi, iko na chuki mingi, iko na matusi mingi, iko na ukabila mingi. Unasikia mtu anasema, "Oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hawa ni Itungati, hawa ni Tugunia. Hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani. Hawa ni cousins, hawa ni maadui. Hawa sijui ni nini." Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kugawanya watu. Wewe mtueleze sera yenu, mpango yenu. Nake ngavana wa Homa Bay, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, Gladys Wanga, nĩwamatũla mũtĩ ndongoi sya ũteti, aimenda monany'e mawĩa ala methĩĩtwe maitethya kwa ene nthĩ. Ukweli wa mambo, lazima saa hii kila mtu ambao anaongelesha Wakenya, talk about your record. Wewe umefanya nini hiyo miaka yote kwa Wakenya? Kama ulikuwa DO, ulifanya nini? Ama uliiba relief food, ama ulileta utenganisho, ama ulifanya nini? Weka record kwa meza. Put your record on the table. Kama umekuwa waziri kwa miaka 40, weka record kwa meza. Weka evidence kwa karatasi. Watu waone ile kazi ambayo wewe pia umefanya wakati ulipata nafasi kuwa kwa serikali. Nake mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwasya kana silikalĩ nene nĩendee na kwaĩlya maendeeo o vamwe na kwaĩlĩlya mwene nthĩ ũkwati. We have housing levy. People are complaining, but we can see the results of the collections. The results are eminent and they are evident. So you are raising money from within to develop our own country. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Kania na maũvoo asu, amũika na asomi kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ ĩla yĩ Kĩtui kya Katĩ nĩmaweta kana wodi ĩsu kuma mwambĩlĩlyo wa silikalĩ sya mĩtiũũko na kĩnandũ kya NGCDF ndyaakwata mũthũkũmi o na ũmwe ũthũkũma mwanyanĩ ũsu na kũthotheea kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo kwa kwĩthĩwa ũte na mũneeni ũtetheesya kũsukuma maendeeo. Maineena kanisanĩ wa AIC kya Mũthea Mĩambanĩ nĩmaweta kana kĩsio kĩu kĩtiĩtwe ĩtina nũndũ wa kũvathwa maũndũnĩ ma ũtongoi, na vena vata wa kwĩkonĩa na ũtongoi wa ngasi syonthe ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Amũika na asomi kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ ĩla yĩ Kĩtui kya Katĩ nĩmatũla mũtĩ atongoi kwa kũvathola wodi ĩsu kwa ĩvinda ĩasa, vala maweta kana kuma mwambĩlĩlyo wa kĩnandũ kya NGCDF na silikalĩ sya mĩtiũũko ĩvo ĩla ya kaunti ya Kĩtui, wodi ĩĩ ndyaalilikana kũkwata mũtongoi kũthũkũma silikalĩnĩ wa kaunti ya Kĩtui kana mũvĩanĩ wa kĩnandũ kya NGCDF, na kwa kĩu wodi ĩĩ kũtiwa ĩtina mũno kĩmaendeeo. Kuma ĩla twambĩĩe silikalĩ sya mĩtiũũko myaka 15 nzelu, andũ ma Mĩambanĩ tũyaakwata minista kana CEO, kethĩa twĩ minista wa malelũ, malelũ maitũ maĩthĩa mailyo. Ũsu nĩw'o. Nĩngũtavyu ndĩkalaa vaya Kĩtui vala syĩndũ syaĩawa, ũithi kwa kĩvasya masambanie syatana na Mĩambanĩ makũlwa nĩkw'e. Tũikũna kura, andũ ma Mĩambanĩ twĩvo, tũikũna siasa twĩvo, lakini syaina kũawa tũyĩvo. Maineenea kanisanĩ wa AIC kya Mũthea, nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũsukuma kwaya wa kanisa ũsu, amũika nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla w'onthe ũkũmanthwa ũtongoi ate na agenda ya wodi ĩĩ ũndũ ĩtonya kuma mathĩnanĩ. Kĩtumi mũkwĩw'a focus ĩ kwayo nĩ vaa Kĩtui. Andũ aa ma Kĩthomboanĩ, andũ aa ma Kĩthomboanĩ no mpaka twambe kũnengane ndaĩa twĩ namo ta andũ ma Mĩambanĩ. Nũndũ ve ũndũ mesĩte kwĩtwe, ũkwĩthĩa andũ ma vaya ũndũ kyambĩĩa, mooka makyasya atĩĩ, ithyĩ tũkoka Mĩambanĩ kwongeleela kura. Aĩ namo mekĩte ũkoma, yu meteelete that time yĩse kũka ĩvike, nĩ kana moke tũkwongeleele kura. Ĩngĩ nĩmaweta kana wodi ĩĩ nĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo kumana na kwaa kwa mũndũ wa kũmaneenea nthĩnĩ wa silikalĩ wa kaunti ya Kĩtui, na menda onthe ala meũmantha ũtongoi kwĩkala nthĩ na asomi kuma Mĩambanĩ kũmanya ũndũ wodi ĩĩ ĩkũkwata ũmwe woo ũla ũtonya ũsukuma maendeeo katika silikalĩ wa kaunti ya Kĩtui na kĩnandũ kya NGCDF ĩvinda yũkĩte. Kũu Mĩambanĩ nĩtũnoie ta kũtũmĩwa ta second option. Na direction ĩla ithyĩ tũtekie na mũsimamo witũ na andũ maku, hata huu Jeff tunamwita arudi hapa nyumbani. Kwanza kũka twĩkale nthĩ, tũsame ta andũ ma mũsyĩ. Kwa atĩĩ, ethĩa kũu Mĩambanĩ twĩkwona kĩtumi kya kũũngama ĩtina waku, na tutaenda na wewe. Ona ano makwĩte ikwĩta Mheshimiwa Mavati. Inyw'onthe mwĩ athokye, lakini ũkũka kwĩtya kĩvĩla Mĩambanĩ first thing, hashtag Mĩambanĩ first, twambe ũmanya ĩkitũ nĩ kyaũ. Kweli, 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 kweli. Nũtũnenge mwanya, tũthi tũkekale na makwĩtya ivĩla na Mheshimiwa Christmas Ireri Mwene Mavati, na ala angĩ na ala makwĩtya ivĩla sya ngavana na sya MP, ta professionals sya Mĩambanĩ, ngwona alimũ vaa, twĩkale vu nthĩ tũlalamĩkĩle Mĩambanĩ angĩ mawatano naitũ tũtalwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mĩambanĩ ĩla yĩ Kĩtui kya Katĩ, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ twamba ũsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na tũyosa maũsũngĩo elĩ atatũ. Senator Sifuna nĩwatangaasa kana Linda Mwananchi nĩkũkwatana na United Opposition nũkwona ngwatanĩo yoo ta ĩkasyaa matunda 2027 na kwosa ũsumbĩ. Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawani easya ĩĩ ĩkasyaa matunda nesa na makoosa kĩvĩla. Tũsisye ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Kioko James easya mwaki wa nyeki. Okay, kũu nĩ kũmaanisha nĩ kĩndũ kĩ laisi. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo menyu, twamba kwosa ũthũmũo o mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kũia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings, savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe Mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na twĩsyokethya maũvoonĩ nini na ũnengelelya nĩ kana seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, na ũla ũtongoesye ĩkundi ya Linda Mwananchi, nĩwatangaasa kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmeũthi ũkwatana na ngalĩko ya ũlei ya United Alternative Government. Aineena Thika ũmbanonĩ wa Wanda, Sifuna nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya Linda Mwananchi na ngalĩko ya ũlei nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Ũmbano ũsu wa Linda Mwananchi nĩwavikwa nĩ ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM, Wiper Patriotic Front na Jubilee, na vala ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata wakwatĩanĩa namo mwaka mweũ na maũvoo. Syumwa ilĩ ĩtina wa ĩkundi ya Linda Mwananchi kũuta mauma ndambũkanĩ yoo kaũntinĩ ya Masakũ, yu atongoi aa nĩmatonyelela ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na kĩuutani kĩnene. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mayamba kũthaithĩla kanisanĩ wa AIPCA Thika Cathedral, na ĩtina matembela mũsyĩnĩ wa Thika mũvaka kĩwanzanĩ kya Kĩvulini, na vala matwaĩsya ũmbano mũnene na ene nthĩ. Seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana ĩkundi ya Linda Mwananchi nĩkũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kũĩkĩĩthya kana nĩmamwĩnũkya President William Ruto nyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi, tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwa kũendeea kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, maiweta kana mwene nthĩ wa ũkwati mũnini aendee na kũũmĩa. Lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Hawa wana serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free. Kazi hakuna. Zile zenye ziko pia, ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. O na ĩngĩ atongoi aa ma Linda Mwananchi na ala maumĩte syamanĩ kĩvathũkany'o nĩmaweta kana meendeea na ũmũsukuma President William Ruto mũvaka maĩkĩĩthye kana nĩmamũvetanga ũtongoinĩ. Kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi, Kasongo amepokonya vijana kazi, tunasema red card! Harambee! Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Engineer Amos Mwema, mũtongoi kuma isionĩ sya Mwingĩ, nĩwakũlya mũvĩa wa volisi kwosa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo mwingĩ na ũito mwingĩ na kwosa matambya ala maĩlĩte. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Amos nĩwaweta kana volisi nĩyĩthĩĩtwe na ũleelu mũno kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo. Aiweta kana ona ĩtina wa mĩĩ ya andũ ana kumbũwa kĩthekanĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na volisi kwathana kũlika kĩthekanĩ kĩu na ũthũima kĩla kĩthĩwa kĩitwaĩĩw'a vau, mayaaĩsa kwĩka kĩu, na ene nthĩ mũsyĩnĩ ũyũ wa Mwingĩ methĩĩtwe maivinga maviasala moo tene nũndũ wa wia kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkumbĩlĩte mũsyĩ ũsu wa Mwingĩ. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Engineer Amos Mwema nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nũleelete mũno kũtumany'a mũuo mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Aiweta kana ona ĩtina wa maovisa ma volisi kwathana kwĩka mũsako mũvyũ kĩthekanĩ kĩla kĩnaumbũiwe mĩĩ ya andũ ana vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩu kĩinesa kwĩthĩwa, akwĩlw'a kana nĩvatonyeka kũkethĩwa na syĩko mbathe syĩũtwaĩwa kĩthekanĩ kĩu. Nĩtũnoonie kyumwa kĩnathelie, twathea na ũkũno mũno ta andũ ma Mwingĩ kana ta akaazi ma Mwingĩ, na Kitui yonthe kwa jumla, kũkwatĩkanĩte mĩĩ mũonza vano mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. O na kau nĩtwĩsĩ kana polisi nĩmaendee na kwĩka uchunguzi, lakini menesa kumĩla kwa ũtheu na matũelesya kĩla kĩendee nĩ kyaũ. Nĩnoonie bwana OCPD oneena mũthenya ũsu akwasya kana nĩmolika kĩthekanĩ kĩno kyaĩ na mĩĩ, na makwĩka research kana wa kwĩthĩa ve na kĩndũ kĩngĩ kĩtonya kwĩthĩa kĩvw'ana ta mũndũ kĩtiĩtwe kĩthekanĩ, kana o syĩndũ ingĩ syĩw'aa ta syĩ na insecurity kĩthekanĩ kĩu. Lakini kĩu bado kĩinamba kwĩkĩka. O wĩ o vo, Engineer Amos aiweta kana ta ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmethĩĩtwe maikala na wia na kũlasimĩka kũvinga maviasala moo tene kumana na ũvungũlu wa mũuo na syĩko sya ũng'ei kwĩthĩwa syĩkaathĩĩte mũno mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Aiwenda mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ala maĩlĩte kwa mĩtũkĩ kwĩtana ene nthĩ na syĩko ii. Twĩkalĩte masaa ala maingĩ vyũ tũkĩtwe mũno nĩ saa 1. Twĩvĩtya vau nũndũ twĩ na wia, nũndũ twĩsĩ andũ ano moawa saa siana, twĩsĩ makwatawa saa siana, nũndũ nĩtwonie insecurity ĩ mbingĩ mũno kũya kando ya town. Andũ nĩmeũtũlwa nduka, na twĩnesa kwona mũndũ ũmwe ũkwatĩtwe. Kavindanĩ kau, aikũlya atongoi isionĩ ii kwosa syĩko ii sya ũvungũlu wa mũuo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na ũito na kũkwatana kũmanza ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mũuo wa ene nthĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Na twĩnesa kwona ũndũ ũsu wosetwe na ũito. Kwoou nĩtũkũlya serikali na atongoi ala ma vaa Mwingĩ, OCS, OCPD, mose ũndũ ũũ na ũito, vamwe na atongoi ma kĩsiasa, makwatane kuma vaa ve MCA kũthi vala ve MP, ve ngavana, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmakwatana na ũito, na ũndũ ũsu nĩmawosa na ũito mũno, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ithyĩ ta ene nthĩ nĩtweethĩa twĩ na mũuo, nĩtwekala twona mũuo ĩla tũũtembea vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Maiweta budget ya silingi trilioni 4.82 ĩla ĩnasomwe nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi wa kana ĩina mawendi ma Kenya mbee, atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei nĩmanendekethisye budget yoo ya trilioni 4.32 ĩtekwongela ene nthĩ koti, yolete ũtũmĩi mũthũku wa ilovia na yĩna kĩnandũ kĩ mwanya kya bilioni 80 kya kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩ amũika. No wona mũsitalĩnĩ wa mbee kũnengane masavu aa ma budget ya ngalĩko ya ũlei, ndalili syonthe syonany'a mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eoneka nĩwe ũtonya kwilĩĩlwa moko kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei mĩthenya kauta ĩtina wa ndoto ya ũla ũnaĩ Deputy President Rigathi Gachagua kũsimwa nĩ koti wa ĩũlũ vaa Kenya kũatĩanĩa na ũtwi waw'o wa kana Gachagua anang'uthũlilwe kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya aki, vala kambi syelĩ ila silikalĩ na ĩla ya ũlei siendeeye kũmanya kana kumany'a yuutĩa kyumwanĩ kĩĩ ĩlembetanĩ ya Western. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Nthĩnĩ wa budget ya trilioni 4.8 ĩla ĩnasomiwe nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi wakana wa kyumwa kĩĩ, mũvĩa wa kĩsomo nĩw'o ũnatethekie mbeange kwa kũkwata bilioni 780. Ũatĩĩo nĩ ũla wa ũsesei na bilioni 500, na ĩndĩ ũla wa waki wa malelũ na bilioni 200, vala silikalĩ ĩvanĩte kũkolany'a trilioni 3.6 kũĩkĩĩthya budget ĩsu nĩyaĩla. Ĩndĩ vasulĩte trilioni 1 ĩla silikalĩ ĩvanĩte kũkova, vala ngalĩko ĩla ĩnaumisye budget yoo ya trilioni 4.3 ĩla ĩnawetie nĩyo yaĩle Akenya, ĩndĩ ti ya Kenya Kwanza ĩla manawetie yusũĩtwe nĩ maweku. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion, equivalent to 0.6% of GDP, and net domestic borrowing of 1 trillion and 30 billion. To preserve debt sustainability and strengthen economic resilience, the government will continue implementing fiscal consolidation measures anchored on enhanced domestic revenue mobilization, strict expenditure controls, and improved efficiency in public spending. Given these reforms, the present value of public debt to GDP is projected to decline steadily towards the approved debt anchor over the medium term. Nothing, though, in all these years of public life, has prepared me for the cruelty of this budget, because that is what it is. Not just incompetence and miscalculation, but cruelty. The cruelty of a regime that knows exactly what it is doing to its people, has the treasury documents to prove it knows, and has chosen to proceed anyway. Ũsominĩ wa budget ĩsu ũla ũneekiwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũneenekie ũyĩkĩa Kalonzo Musyoka mũsitalĩnĩ wa mbee ngalĩkonĩ ya ũlei. Vala ndeto ya Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kwoneka yongelekile mũno ĩtina wa ũtwi wa koti wa ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya wa kũlũlũmĩĩlya kũvetwa kĩvĩlanĩ kwa mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla wa Deputy President Rigathi Gachagua, ũla ũtonyekanu wake wa kũkita ũsumbĩ mwaka twathi ũnatheeie vyũ. I'm shocked by the 350-page decision of the three-judge bench of the High Court of Kenya, pronouncing itself and holding that my right to fair hearing under Article 50 of the Constitution was violated, and then ironically purporting to uphold the impeachment. Most sincerely, we stand here today with tremendous respect to the judiciary of our country. While we respect the ruling of the High Court, we totally and fundamentally disagree on the interpretation of the law and application of facts. The long-standing legal principle of natural justice and the right to a fair hearing has been trashed and ignored in broad daylight. What a sad day for those whom have undergone this in the past and those who face the same in future. Ngalĩko ya Linda Mwananchi kyamanĩ kya ODM yoneka kwĩtha yelekele ngalĩko ya ũlei, kambi sya kĩũteti syoneka kũtiwa sili sisyoka ũsakũanĩnĩ wa mwaka twathi ĩla ya silikalĩ na ĩla ya ngalĩko ũlei, vala kambi ilĩ syambĩĩsye kũkwongelany'a myei 13 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Wathanthatũ, President William Ruto na atongoi ma ngalĩko ũlei maĩkĩanĩsya makombola me ĩlembetanĩ ya Western. Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah wanatukana mimi na Ruto. Ruto analia ati miaka 40, miaka 40. Ndiyo, miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Na mipango marudufu na wananchi wa Kenya, msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo, anakwenda Kakamega. Anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki. Watu ambao hawana mpango yeyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku, wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, "Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini." Nĩlivotie kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.